Эрзянь кель, шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, комсьветеце урокось. Существительноесь азорксчинь полавтнемасо. Генитивесь. Вейкень числасо. Монь, авань, кинь, тонь, тетять, кинь, сонзэ, патянзо, кинь, минек аванок, кинь, тынк тетянк, кинь, сынст патяст, кинь. Ламонь числасо. Монь патянь, кинь, тонь патять, кинь, сонзэ патянзо, кинь, минек патянок, кинь, тынк патянк, кинь, сынст патяст, кинь. Невтемга, авань, авань кудонть зярдояк а стувтса. Тетять, свал мельсэнь тетять валонзо. Патянзо, сась шка топавтомс Митянь патянзо энялдоманзо. Аванок, аванок эрямозо ульнесь пек стака. Аванок эрямост ульнесь пек стака. Тетянк, тетянк тевесь ансяк ушодкс. Патяст. Течи цёратнень патяст кудосо арасельть. Патянь, мон содынь, патянь макссызь мирденень. Патять, патять неизь исяк веле пестэ. Патянзо, патянзо ней велестэ а несыть, сынь эрить ошсо. Патянок, патянок тынь вастсынк эмежпиресэ. Патянк, патянк чиде валдо чамаст. Патяст, патяст мизолксост валдот. Кудонзо, кудонзо вальматне ваныть чивалгома ёнов. Сеяст, сеяст пильгест ды сюрост муевсть ансяк тунда. Существительноесь генитивсэ. Роднят раськеть. Ававтонь меленть ваномс пек стака. Улема, тетять кудонть кавксо вальманзо. Объект. Нина вастызе парыянзо. Дополнения. Атявтонь валозо кеме. Тевдеемань шка. Шказо тонь цёрать самс тей арасель. Кудонь ракшат. Тейтерьканть катканзо пулозо кавшаня. Вастомазонок.